Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djaluna 7 di november. Den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos kere desea bo un bon siman. Yes. Salud coleganan. Felis mainta. Contento di wak bosnan atrobe. Nos ta hunto pa asina ki nos por comparti un mainta yena cu informacion. Felis mainta, Xiomara. Felis mainta, Ivano. Felis mainta, colega Andrew. Felis mainta na cada un di bosonan cu ta lanta awe cu alegria un siman nobo y atrobe un dia cu Papa Dios ta regala nos atrobe. Un otro dia pa nos hasi e mihó di dje. Asina ta awe, nos kier pa abo tambe disfrutá di nos programashon. Nos bai tin hopi informashon pa bo i naturalmente, manera semper ku e amor i kariño ku nos ta prepará kada edishon. Felis mainta, Andrew! Felis mainta, koleganan. Felis mainta tur televidente. Mas ku klaru pabien na tur esnan kumpliendo aña awe shete di novèmber. Xiomara, bo ta kòrda manera un flor awe pa nos kinan. Bo ta floresé awe. Pasco. Ah, ta pa Pasco. Pasco. Coloca ora di Pasco. Claro. Y mas cu claro, manera ya caba menciona durante siman pasa a caba, fuli mi weekend mi tabata na, na piscina. Pero, djasabra, Djasabra. djasabra tata un experiencia unico. Mi tin e graba riba mi telefon, si por ta despues nos lo por a mustr'e. E pool, piscina bira preto preto. Oh. Durante, ta tin Ocho, momento ta... durante e competencia, ocho or y, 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 y cuarto. Tabata tin un heat on e ora? Tata tin un heat bezig, 200 meter, preto preto, boom. Anto e, e mas preto bo ta wak e luz ta cuminsa bai, Degradá, bai. sí. Anto e borchi, e scoreboard, e luz ta manera, di manera coriente bai sí of no, e scoreboard sí a keda cu luz, despues e scoreboard tambe paga, despues bo ta cuminsa haya message na internet tambe bai un tiki slow, esey ta berdad, ah, cu, cu blackout. En cuanto djesaki, di parti di di web nos a haya informacion, e mesun anochi si, informando cu a sosode un problema den switching. Den den nan terminologia nos tin cu comprende kico ta switching. Nos no ta comprende completamente kico ke men switching, pero a sosode algo eynan. Den e intercambio di un sistema pa e otro mi ta supone, pero Lo lo mester awe mainta ocho or ta tin un conferencia di prensa caminda nan a duna mas detayes pero tambe indicando cu tin un Problema cu investigacion switching. tuma Pero lugar. atrobe e pueblo no ta comprende kico ta. E terminologia nos niun ta comprende. Dus e Exactamente. y y e pueblo no ta bay worry problema di switching, problema di kico. E pueblo kier sa dicon tantu blackout? Esei ta Exacto, úniko exacto. Di cinco. pregunta. Di cinco. Esei ta e úniko pregunta ku nan tin. 48 ora promé ku esaki a sosodé, nos a haña un komunikado indikando ku nos a baha e último boiler. Di tal manera un fiesta ku nos ta kita e último boiler, nos ta pasa pa e sistema nobo, sistema moderno, 48 ora despues, Boom. boom! Aruba preto preto. Awor problema switch bera. Un ora y mei despues, dos ora bera, nos coriente a, a nos a recupera. Tin hende haya te cuatro ora mainta. Tin hende haya cuatro ora mainta, no tin un splicacion tampoco djesey. Pero, en cambio, e via sistema e boiler ta ta dura mas largo si ora di un blackout faya coriente. Pero nos ta ta haya menos blackout si Compará ku nos sistema moderno, Pero awe el a ultra nobo. Awe mente el a tranca economia pasobra ku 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 belastingkantoor ta full será pasobra e sistema tabata down E sistema ei ta tara palanta no? E ta tara palanta bek i esei ta nifiká ku otro departamentonan ku tin ku traha ku Osea, e sistema. E sistema dja sabra di bankomátikonan tambe a bai down. Exacto, bankomátikonan tur ta ta plat. Nan no a, no no a. Nada no a bin bei ainda. Ke men henter e bo ekonomia ta tranká na e momento aki pa nan bin bei. Un rato pa otro hopi hende a kuminsá spanta si si e servisio di internet tambe ta bai kai, pero esei tara tene nos bon informá ku nos internet ta keda bon bon asina, dus el a bira un rato slow si, porque mi ta kere dor di hopi persona e ora riba e sistema, pero nos a keda ku internet danki Dios, pasobra si no Imagina bo den e mundo moderno aki sin coriente, sin internet. Calor Tur y. hende ta haya sa cu tin strea e ora. Calor y Cu cu streanan no sangura. bay. E ora nan ta haya sa cu tin strea. Calor y cu sangura. Vamos, si wega mes. Camber ta ta friu si, dus nan laga e porta cera. Ta friu. Den otro informacion, ayera mainta a tuma lugar entiero di e gran legendario artista den mundo di medio di comunicacion Ruben Garcia a tuma lugar. Despues ei tabata tambe ta un topic hopi papia durante fin di siman ora cu e shock a drenta completo cu ta tin esaki. Entier a tuma lugar hopi lihe. Hopi lihe. Hopi lihe, si. Entier a tuma lugar hopi lihe pasobra mi ta ta calcula cu lo bini den curso di e siman. Pero nan a anuncia esaki. P'e parti famia ta comprendibel tambe pa keda ke Am dolor warda expect warda. algo manera na centro di bario Dakota, pero el a bin hopi El a lihé, sí, el a bin na hopi Royal e lihé. tabata, right? Y nan a opta yori pa Royal, na Royal esaki a tuma lugar y Telearuba a transmiti esaki y e hopi hopi great. Nos a forma parti di e ceremonia aki, nos a haña hopi bon comentario for di hermana Insa Corsou. Nan a corta algun di e segmentonan mas importante, nan a retransmiti esaki tambe. Ke men esaki ta duna bo e e grandi cu Ruben Garcia tabata. Hopi grandi den e Hopi isla. actividadnan, hopi riba hopi scenario e homber ki a sa di presenta na Corsou tambe, e isla di Boneiro y tur parti. Nos a recapitula un parti na cu inicio caminda Edjean Semeleer hunto cu Chris Cross a duna un cancion Amigos para Siempre ta un cancion cu a conmove hen tur cu tabata tin nan y e sigur esnan cu ta na cas nos haña reaccion di esaki y e manera cu Edjean a canta esaki cu un sentimento asina profundo cu a haci a duna mas realce di esaki. Laga nos wak un parti di e ceremonia aki. Y cu bosonan mi ta laga bosonan tambe den man tambe di otro bon amigonan tambe di Ruben Scorpio Garcia, Edjean Semeleer cu Chris Cross. I don't ever say two words to you. You seem to know whatever mood I'm going through. Feels as though I've known you forever. You can look into my eyes and see the way I feel and how the world is treating me. Maybe I have known you forever. Amigos para siempre means you'll always be my friend. Amics per sempre means a love that cannot end. Friends for life, not just a summer or a spring. Amigos para siempre. I feel you near me even when we are apart. Just knowing you are in this world can warm my heart. Friends for life, not just a summer or a spring. Amigos para siempre. We share memories I won't forget. And we'll share more, my friend. We haven't started yet. Something happens when we're together. When I look at you, I wonder why. There has to come a time when we must say goodbye. I'm alive when we are together. Amigos para siempre means you'll always be my friend. Amigos per sempre means a love that cannot end. Friends for life, not just a summer or a spring. Amigos para siempre. I feel you near me even when we are apart. Just knowing you are in this world can warm my heart. Friends for life, not just a summer or a spring. Amigos para siempre. When I look at you, I wonder why there has to come a time when we must say goodbye. I'm alive when we are together. Amigos para siempre means you'll always be my friend. Amigos per sempre means a love that cannot end. Friends for life, not just a summer or a spring. Amigos para siempre. I feel you near me when we are apart. Ku Ruben su alma sosegá na pas, forsa na su famianan i tambe forsa na su emisora ku el a dirigí pa dies aña, koleganan tur di Power FM. Nos ta bai di biaha awor aki pa nos sekshon di Riba un Dia Manera Awe den Historia. Durante dékada sesenta i setenta, Steve McQueen tabata un di Hollywood su aktornan mihor pagá konosí pa diferente pelíkulanan eksitoso. Nos ta menshoná algun di nan, entre otro pelíkulanan di western, The Magnificent Seven na 1960, Papillon, 1973, The Tower Inferno, 1974, i un di su último pelíkulanan, The Hunter, na 1980. Na aña 1979, Steve McQueen ta keda diagnostiká ku mesotelioma, ku ta un tipo di kanser ku hopi biaha ta bini dor di eksposishon na material di asbèst. McQueen a biaha pa Rosarito Beach, Mexico, kaminda e ta permití su mes pa pasa dor di un eksperimento pa tratamentu di kanser tumando un dieta orgániko di kòfi i simianan di aprikòt i castor oil entre otro. Un luna promé ku awe e ta pidi un mikrofon pero sin imágen di kámara for di un kanal di televishon mehikano pa asina e hasi un deklarashon pa mustra mundu e forma nobo pa kombatí kanser. Mexico is showing the world this new way of fighting cancer through non-specific metabolic therapies. God bless you all. Steve McQueen. Riba un dia manera awe, na 1980, Steve McQueen ta muri den un otro klínika na México, despues ku un dia promé, dia seis di novèmber, e ta operá pa kita un di su tumornan. McQueen tabatin sinkuenta aña di edat. Because of the HIV virus that I have attained, I will have to retire from the Lakers. Riba un dia manera awe na 1991, e legendario di basketball profesional di NBA, Earvin Magic Johnson, kende a firma na 1981 un contracto di 25 aña pa 25 miyon dollar cu Lakers, ta sacudi mundo na momento cu diripente e ta retira for di su team di Los Angeles Lakers despues di a test positivo pa HIV. e vírus ku ta kousa aids. E tempu ei hopi hende tabata mira aids komo solamente un malesa di hòmbernan blanko gay. Johnson, kende ta di kolor i ta identifiká komo heteroseksual, tabata un di e promé streanan di deporte ku a bai públikamente tokante su status positivo pa HIV. Riba un dia manera awe na 2003, e músika i fiesta di karnaval di e siudat Barranquilla, Colombia, ta keda deklará pa UNESCO, situá na Paris, komo obra maestro di patrimonio oral i intangible di humanidat. E selebrashon tradishonal festivo di kuater dia ku asistensia di miles i miles di persona entre residente i turistanan den kompra i desfile riba kaya. Riba un dia manera awe na 2012, un dia masha normal i trankil na Guatemala. Pero, pa dies or i 35 minuut di mainta, tur kos a kambia na momento ku e tera a sakudí. Un temblor di shete punto kuater ta dal e kosta pasífiko di Guatemala i frontera di México, matando 48 persona den dos provensia, kaminda murayanan i avalanchanan di sero ku a bin abou entre e otro dañonan. Mas ku shen persona ta keda pèrdí i un otro shen heridá komo konsekuensia di e dia di teror aki den un área hopi grandi. Riba un dia manera awe na 2018, investigadornan ta identifiká mundu su pintura mas bieu di figuranan den e kueba Lubang Chirichí Sala, ku ta keda na e parti pariba di Kalimantan, Borneo, Indonesia. E pinturanan ta representá entre otro un animal no determiná, posiblemente den un kriadero salbahe di e temponan aya. E sientífikonan a determiná ku e pinturanan ta data mas di 40,000 aña di antigwedat. Y nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Den fin di siman a tuma lugar e apertura di Festival di Buki pa Mucha 2022, den cuadro di e celebracion di e 30 aña di e evento. Pues, un actividad cu tur mucha tabata spera. A habri e festival cu un show spectacular cu nos di Telaruba a transmiti cu bailenan, presentacion di autornan cu lo presenta nan bukinan n'e muchanan durante henter e siman aki. Ademas, a estrena e jingle nobo dedica n'e festival di buki cu e tema Biba nos naturalesa. Lesa, lesa den naturalesa. Siman di buki nos tur ta canta y fiesta. Laga e buki bira un gran sorpresa. Lesa, lesa den naturalesa. Lesa, lesa den naturalesa. Siman di buki nos tur ta canta y fiesta. Laga e buki bira un gran sorpresa. Lesa, lesa den naturalesa. Mi ta contento cu nos ta na un otro apertura di Festival di Buki pa Mucha, e aña aki celebrando 30 aña. Lesamento ta algo cu mi mes ta gusta, desde cu mi tabata chikito y awo ainda. Pasobra ora bo lesa un buki, bo ta bishita lugarnan cu otro forma bo no ta logra bishita. Y e tema di e aña aki ta Biba Naturalesa. Naturalesa ta algo otro cu mi ta gusta masha hopi mes. Cana mainta trempa n'e naturalesa, mira naturalesa, e ta relaha mi. Y na Aruba nos tin hopi beyesa natural. Ta nos mester busca nan pa nos por disfruta di nan. Mi ke gradisí un i tur ku a hasi e siman aki posibel un biaha mas i mi ke deseá bosonan tur un dushi i eksitoso siman di Festival di Buki pa Mucha di 30 aña. Pa mas informacion tocante actividadnan cu lo ta tumando lugar e siman aki tanto na Biblioteca Oranjestad y San Nicolas, bo por bishita e pagina di Facebook Festival di Buki pa Mucha. Y continuando cu mas informe, recientemente Minister Xiomara Maduro hunto cu Comision di Celebracion Dianan Nacional y Aruba Bank a anuncia cu djadomingo diestres di november, Aruba completo por presencia e yegada di Sinterklaas y su Pietnan. Den e conferencia di prensa na Aruba Bank Camacuri, Lionel Dirks y Minister Xiomara Maduro ta elabora un poco tocante e yegada di Sinterklaas. Porta di Harbor Arena ta habri for di nuebor di e mainta caba, muchanan, famia por drenta den Harbor Arena. Normalmente esaki no ta tuma lugar den Harbor Arena, pero nos a comprende debi cu tin barconan e djadomingo ey, em ta opte ora ey cu ta bay na e ultimo parti di di apa y y di cual eynan e Pietnan y su Sinterklaas lo pasa den Harbor Arena y lo sube ora ey e rotonde di Wendy's y sigui bay en direccion Lodge Smith Boulevard y termina e momento ey na Plaza Padu. Sa ke ta idea, e ta un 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 bunita celebracion cu nos tin hopi aña ta celebra cu algun cambionan, pero sigur cambionan cu lo ta hopi bon pa e futuro y e continuidad tambe di e celebracion aki cu ya caba ta un parti grandi di nos cultura cu tur fin di aña nos muchanan y famia ta en espera di yegada di Sinterklaas y su pietnan cu ta yega Aruba un bia mas. Tambe ta asina ki nan ku bo ta wak ku mas i mas tin hendenan ta konsiderá esaki komo un fiesta di kual tin diskriminashon. Pues tin komponentenan, sigur e Zwarte Piet e orenan ku su kara hasi ful kòrá, perdon, ful preto, bokanan grandi kòrá, renchinan grandi ku tur eseinan, pa hopi esei ta un símbolo. di sklabitut, un símbolo di diskriminashon mas ku tur kos. I e ora einan bo ta wak ku e moveshon einannan a bin no solamente na Hulanda manera mi a bisa pero na mundo tambe, na Nashonnan Uní tambe a wòrdu tresí esaki dilanti. I pa nos keda na kas nos sa tambe ku kinan tin hopi muchanan ku for di chikito na skol nan ta wòrdu tentá Pa Zwarte Piet, pues nan ta lanta e ora enanan ku nan ta sinti nan mes diskriminá. I p'esei, mirando tur lokual ku a bini ta pasa akinan dos aña pasá, nos a bisa ku wak pa lokual ku ta e yegada di Sinterklaas na Aruba, e ora enan pa lokual ku ta wòrdu pagá ku fondonan públiko, esaki no por bai wòrdu destiná na algu ku ta krea un diskriminashon. Niun mucha tin ku sinti nan mes diskriminá i mi ta bisa mucha pasobra esaki ta un fiesta di muchanan. Kaminda nos kier pa nos hóbennan, pa nos muchanan di kurasonnan di mas chikito semper por ta alegre. I despues di tene kuater edishon eksitoso, Art Fashion ta bèk ku e di sinku edishon na unda diseñadornan di moda huntu ku modelonan ta presentá nan kolekshonnan di paña. Den e bario di San Nicolas un grupo grandi di personanan a presentá pa eksperensiá e presentashon artístiko aki. Patrick Everon tin e detayenan. Art Fashion, un evento sigur no deskonosí aki na Aruba. E aña aki ta kumpli e di sinku aniversario pa loke ta trata Art Fashion i e biaha aki a toka e tema di Climate Meets Fashion, na unda ta pone enfoke ariba konsientisashon di efektonan ku fast fashion tin ariba e klima mundialmente. Esaki den kuadro di e Act Now Climate Campaign. Un di e motornan prinsipal di e Art Fashion i Art Week ta Tito Bolivar, direktor di Artisa, i ta konta nos un tiki mas di e orígen di e inisiativa aki. Esaki ta un proyekto ku a bin un soño na 2015 ora ku mi a bishita Bogota, Colombia i mi a enamorá mi mes di loke ta e arte kayehero. Mi a yega bèk Aruba i mi tabata pensando kon mi lo por drecha arte na Aruba i asina ei mi a bai na Google anto mi a kuminsá buska diferente informashonnan i asina ei mi a kuminsá krea diferente proyektonan manera nos ta awe nochi na Art Fashion. Aña aki nos a selebrando nos di sinku aniversario na unda ku nos a transforma Art Fair, Art Fashion ku tur e otro proyekto ku nos ta hasiendo den un Art Week. Asina ta nos tin ful un siman programa di arte i nos ta proud di por bisa ku nos a konverti San Nicolas den e Art Capital di Caribe menciona dor di Forbes Magazine. Un anochi na unda diferente diseñadornan di moda ta desvelá nan kreashon pa e públiko pa disfrutá di dje. Tito Bolivar ta elaborá. San Nicolas awe ta konta ku murayanan ku a wòrdu renová, murayanan ku a wòrdu traha nobo i awe nos tin djesun designers ku ta bai desplegá moda. Pero aki nada nos no ta papia di moda normal manera tur otro fashion show. Aki nada nos ta papia eigenlijk di moda full diferente. Pasobra nos ta kohe e artista hasiele den un designer. Nos ta kohe e designer pone den un bachi di artista. Nos ta papia di kosnan ku hende no ke skucha òf kisas no ta dje sexy ei. Manera aña aki nos ta dedikele na Climate meets fashion pasobra e climate change su second biggest contributor ta eigenlijk fast fashion. Dus eigenlijk e compramentu di paña y tiramentu di paña afo ta un di e causantenan di mas grandi cu tin den loke ta e cambio climatico ey. Dus nos a coge tur nos designersnan local y internacional, nos tin di Bonaire, di Curaçao, nos tin di Sint Maarten, di Aruba y nos tin un cast tambe cual ta Carmen Steven cu ta join nos y e ta un locura pasobra nos a convence nan di bay papia di climate change. Anto pa esnan cu sa kico art fashion ta, e ta e caminda ora cu unda cu nos hendenan local por despega nan mes y cana riba pasarelanan den San Nicolas. Anto e modelonan ta di cinco aña di edad te ochenta, nan ta largo, flaco, Bruin, blanco, latino, europeo, mericano. Dus tur e diversividad di Aruba, tur e nacionalidadnan ta worde representa bek den loke ta e art fashion aki. Y awe nos ta conta tambe cu un pop-up di Divi, cual ta algo sumamente cool, pasobra Divi a join art fashion. Dus Divi ta un. Restaurant cu ta den Art Fashion na unda cu bo por bay relax, bebe algo, come algo y wak e Art Fashion aki. Director di artista ta invita e pueblo di Aruba pa pasa disfruta di e Art Week cu actividadnan dia cuatro, cinco y seis di november. Si bo faya Art Ami ta Fashion, Patrick wak bo no Veron faya pa Art Fair Telenoticias. si, no? E ta dia kuater, sinku i seis di novèmber. Sí, e ta kosta solamente 20 dòler pa henter wikènt. Bo ke bin un dia, dos dia, tres dia, no ta problema. Ta 20 dòler so ta kosta bo. Nos tin mas ku ochenta artistanan lokal, diferente músikonan, diferente sorpresanan. Dus wak bo no por fay'é pasobra no laga otro hende konta bo di dje. Cambio climatico, un tema basta discuti den e ultimo temponan aki. E aña aki lo discuti e topico entre paisnan cu ta afilia na Nacionnan Uni un biaha mas den e conferencia riba cambio climatico aki titula Cop 27, cu ta tumando lugar for di seis pa diesocho di november na e ciudadnan egipcio Sharm el-Sheikh, kaminda minister, komersiantenan, aktivistanan riba klima i sosiedatnan lo debatí riba e akshonnan ku ta tumando pa kombatí e krísis klimátiko. Mirando e krísis energétiko kresiente, e konstante destrukshon den medio ambiente i e oumento den e fenómenonan meteorológiko ekstremo, e Cop 27 ta buska pa renová e solidaridat entre paisnan pa asina kumpli ku e poblashon i e planeta. Nos ta kuminsá nos segmento di awe ku un evento ku Rei Charles di Reino Uní a organisá n'e Palacio Buckingham pa polítiko i kampañadornan diskutí kambio klimátiko den preparashon p'e konferensia di kambio klimátiko Cop 27. Aldrich Werleman tin e detayenan. Rei Charles ta un di e proménan ku a kuminsá diskutí e siman aki di kambio klimátiko, antisipando asina e konferensia Cop 27, un di e plataformanan mas grandi mundialmente ku lo diskutí e tema di kambio klimátiko entre paisnan ku ta forma parti di Nashonnan Uní. Mas ku doshen polítiko huntu ku kampañadornan a reuní na Palasio Buckingham, inkluyendo Prome Minister Rishi Sunak huntu ku representante di Merka John Kerry. Rei Charles ta konosí pa su dedikashon na e tópiko di klima. E konferensia mes lo kuminsá djadumingu awor na Egipsio, na e siudat di Sharm el Sheikh. Señor Sunak a menshoná den su diskurso ku Inglatera lo sigui ku esfuersonan pa kumpli ku e akshonnan akordá den e Cop 26, Aunke Inglatera su presidencia lo termina e fin di siman aki. As a result of what many of you here are doing today, we're turning the fight against climate change into a fantastic source of new green jobs and growth. By using public-private partnerships. You're helping us to create whole new green industries in areas like offshore wind, hydrogen, and carbon capture and storage. And we're not just that doing that here together in the UK. We're enabling developing countries to build the green infrastructure that can fast track their own way to clean, green growth. Could there be a more inspiring example of business and finance as a force for good? There is much further to go. But as recent events have shown, delivering on the promise of Glasgow is more important than ever. More important because, as we have seen so starkly with the war in Ukraine, it is vital to invest in secure, renewable sources of energy and sustainable food production. More important because every moment we allow climate change to ravage our planet, we will see more human suffering, like the devastating floods in Pakistan. And more important, because if we do not act today, we will risk leaving an ever more desperate inheritance for our children tomorrow. Aña pasá, Inglatera a organisá e konferensia aki na Glasgow i señor Sunak lo representá e pais e aña aki den e cop 27. Aunke ku na promé instante su persona a bisa ku e no lo atendé e reunionnan debí na e situashon ku Inglatera ta pasando na e momentonan aki. Mester bisa ku el a wòrdu fuertemente kritiká pa esei. Na final di e diskurso di Rishi Sunak, el a rindi un tributo na Rei Charles bisando ku e rei a traha kasi sinkuenta aña inkansabelmente pa haña solushonnan viabel hopi ántes ku e reunionnan di cop di Nashonnan Uní a kuminsá. E konferensia cop 27 riba kambio klimátiko lo kuminsá dia seis di novèmber i lo terminá diesocho di novèmber. E tema di e aña aki lo ta Kumpliendo ku Poblashon i e Planeta. Pa Mainta Informativo ami ta Aldrich Werleman. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos ta e pasa pa Ivan pa e situacion di tempo pa awe djaluna, shete di november. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Meteo ta informá awe djaluna shete di novèmber ku for di hoy meinta sinku ora tin un tempu tropikal signifikante. Esaki ta tormenta subtropikal Nicole ku a forma noordoost di Bahamas. Nicole ta moviendo noord, noordwest ku 22 kilometer pa ora, biento sostené rònt di su sentro ta 75 kilometer pa ora. Nicole no ta un menasa pa Karibe, pero sí pa Florida den kurso di e fin di siman aki. E área di preshon abou ku ta situá den oost di Bermuda tin un chèns medio grandi durante e próksimo dos te sinku dia di sigui desaroyá i bira un siklon tropikal. Tin un otro ola tropikal ku ta den desaroyo na e momento aki, esaki ta situá na e momento aki na 50 wèst, e parti sentral di Atlántiko tropikal i oost di islanan mas oost di Karibe. Esaki ta moviendo ku dieseis kilometer pa 24 kilometer pa ora. E ola tropikal aki ta kompañá pa yobida moderá te duro. Si nos tira un bista riba e mapa aki, nos ta mira esaki ta Nicole. Nicole ta moviendo den e área aki, esaki ta hasi ku e área aki tin un preshon hopi abou, ta hasi ku e e tempu di awa ku nos ta eksperensiá den kurso di fin di siman i e dianan ku ta bini nos dilanti ku ta pasando Net un tiki pa nort di Aruba e ta hasi tambe ku nos no ta bai eksperensiá de tanto awa ei. Pero sí esaki ta e divini e informashon aki ku ta trèk e tempu ku ta saliendo for di Colombia, Venezuela, pa asina ki nos tin e humedat aki ku ta bayendo ariba ku ta kosa un tiki yobida den kurso di e dianan aki ku ta bin. Pero aki rato nos lo papia un tiki mas di esaki. Kontinuando ku mas informashon ku nos haña di medio Lamá Karibe i nos region lokal, humedat instabil persistente den nos region ta indusí un yubida pasahero durante i e próksimo 24 oranan. Esaki por ta akompañá ku lamper ku strena. Kondishon di lamá ta moderá, lokalmente poko bruto e parti zùit i oost te noordoost di nos kosta. ku olanan entre 4 pa 5 pia. Tin un alerta na e momento aki, direkshon di biento lo ta inusual, lamá di zùit lo ta un poko mas bruto ku normal. Ta pidi usuarionan di lamá pa tene kuenta ku esaki den kurso di e próksimo dianan. Pa mas informashon di medio bo por lòk on riba nan wèpsait i tambe riba Facebook i bo ta keda bon informá kiko ta kiko di nos tempu. Ku esaki The Specialist, e spesialistanan pa kontrolá bo orea i bo bista, a informá bo kiko ta kiko di nos tempu i asina aki tambe nos ta sera nos segmento informativo di awe meinta. Nos guestnan ta seca nos, nos ta back djis aki cu mucho mas di Nos Mainta. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Well ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Bida ta drai rond di momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia, no solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Ian is preparing for the shot. And it's a goal. E temporada di mas gustá ta aserkando i un biaha mas Telearuba tin un otro kampaña pa nos televidentenan. E Prijs Mágiko ta e kampaña perfekto pa tur esnan ku ta gusta shòp. P'e kampaña aki, tur siman Telearuba lo post un imágen di un produkto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat pa partisipá i gana premionan atraktivo durante Magia di Pasku. Y nos ta back pasobra aki nos a continua cu e programa Nos Mainta y manera cu nos a bisa bia pasa nos a invita Bibi Arends cu ta hunto cu nos, e un homber pensionado cu hopi aña di experiencia especialmente den e momentonan di calamidad y otro informacionnan y nos a keda di conclui loke ta e temporada ainda cu ta falta, cu nos ta den luna di november, e temporada di orkan ta sigui te cu dia 30. Y por cierto nos por mira awe, Nicole a nace den oranan di marduga, e ta amenazando e costa trobe di Florida. Bibi, bon dia. Bon dia. Nos ta den e ultimo parti caminda e actividadnan di orkan a cuminsa baha, pero no ta descarta cu por tin algun fenomeno atrobe. Sí, loke mi kier haci ta complementa loke nos a papia dos siman pasa. Dus den niñanan grandi, dus desde ya añanan nobenta caba mi tabata volg tur e cos aki. Anto nan tabata papia di global warming cu a bira climate change. I paisnan ta bin huntu firma ku nan ta bai kooperá pa baha e e redusí e rísiko. Pero hopi di e firmamentu ei ta kara, pasobra hopi pais no a kumpli i nan tabata papia di 2030. Mi no kere nunka ku mi ta haña mi den e añanan aki ku el a kuminsá kaba. El a kuminsá un par di aña, pa mi un par di aña pasá el a kuminsá kaba. Mi a sinti dus dor observando kasi binticuatro shete tempo na Aruba y tur caminda, mi a ripara dus un cambio di sistema di comportacion di temponan rond di nos area di Caribe. Entre otro temporada di horcan, temporada di horcan foral e aña aki di bintidos, temporada di horcan a Pa dos aña caba e comportacion, e karakter ta full diferente cu loke nan ta yama anomalia. Dus cosnan no normal ariba standaard. Por ehempel, e movecionnan ta eratico, e pronosticonan ta faya. Continuamente ta faya. E e area cu na cuminsamento bo ta haya den sur di Caribe, despues ta bay mas nort, despues temporada di horcan ta caba ban di Central America, no a funciona nunca. E ultimo dos añanan aki sigur cu no. Asina ta, dus nos a drenta un temporada cu horcan binti 22 cu temponan ta bin aden den Atlantico tropical, pero nan ta dal den Zuid America. Den Surinam, Trinidad, nan ta keda hopi abou. Anto manera mi a bisa, dus un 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 horkan ta un kos maritimo. Su forsa i p'e krese e mester ta riba laman. Riba laman. I ariba awa kayente. Ok, kalor tabatin hopi. Nos a pasa e ultimo luna ku masha kalor, juli ku augustus tabata teribel kalor i ainda ta kalor. Pero Esei a hasi laman kayente ku e ta bon gasolin pa horkan. Gasolin pa horkan. Pero loke ta pasa ta ku horkan dor ku e ta marino i e ta bin muchu over di kosta di Venezuela ora e ta yegando ABC e ta build up su mes ariba e parti laman pero e ta rain out su awa su energia ariba Venezuela. P'esei asina hopi inundashon i pa e motibu ei tambe Ora e ta bini aden e ta perde forsa, pasobra e ta perde su energia ora n'e otro mitad ke ta riba kosta venezolano. Exacto, ora ke e pasa e islanan aki anto e ora e ta bolbe kohe forsa atrobe riba laman. Si, pasobra e ta bolbe subi laman, esei ta e kos. Anto e ora dus bo ta haña un situashon hopi diferente. Un otro kos masha ku mi a opservá tambe ku Segun e lunanan temporada kore ku e no a kuminsá bini aden mas pa nort, e ta keda drenta djabou, algo ku no ta normal. E ta supose bin den den sèptèmber òf mas pa nort drenta meimei den Karibe ku hopi forsa, bo ta kòrda Gilbert ku orkannan grandi ku a afektá nos masha hopi mes, pero e no tabata hasiel. Anto den luna di òktober, di dos siman di òktober, Ta e siman ku mi ta keda ku mi famia na La Cabana, m'a observá algo dor ku mi tabata na hotel, nos ta na beach, ku e awaseru pisana ku tuma lugá den sèptèmber ku e promé siman di òktober ainda a kuminsá awa bira awaseru stòfiá. Dus hopi nubia bèrdat, pero e awa ta yobe un rato, un par di minüt. Kla, anto esei ta un otro karakter, e ta un karakter di awaseronan di fin aña, anke nos ta den temporada di horkan. Anto esei a kuminsá tuma lugá. Hopi tempran eigenlijk ku ta hasi ku na e momento aki nos teranan ta saturá. Wèl, den un situashon bon biní, bo sa, tòg. Nan a bisa bo pakiko, pasobra den òktober Medio oktober den, nan a kuminsá preokupá. Pakiko? Pasobra tur e damnan tabata yen te na rant, kla pa bai over. Aruba tabata saturá. Nunka mi a weta Aruba asina bèrdè manera e aña aki. I Bubali Plas tabata yendo over. Nan sa, nan a kuminsá tuma medida te hasta rampa birou a kai aden, nan a komprondé pasobra e next awaseru pisá lo hasi un desaster. Anto esei no a bin. Pabia ku e karakter a kambia. Atrobe ta loke ku bo a bisa en prinsipio di nos kombersashon ku pronostikonan ta kambia, e ta pronostiká pero e no ta sosodé. E ta kambia asina rápido. Si, si, si. No, tin un fenómeno manera, nan a menshoná un. E e e e e e golfo e e lago di Maracaibo ta un di e kurpanan di awa grandi di mas grandi de riba tera den mundu. Tur atardi dor ku laman ta kenta ta lanta tempunan masha pisá einan. Awor depende di bientu mas haltu e ta move bai Colombia òf e ta bini riba Venezuela i tin biaha e ta bini riba nos tambe. Ta depende di e sirkunstansianan. Esei nan ta yama katatumbo. E ta gewoon tradishonal solo ta baha e kalor di e lago ta produsí masha mal tempu bala meskos un orkan. Meskos bo ta kere ta un orkan pero mal tempu i ki direkshon e ta bai ta depende di e bientunan mas haltu. Pa nos konkluí e kombersashon Bibi, e momento aki tambe tin hopi área friu ku ta bahando for di norte di di hemisferio. Esei tambe ta trempan, tin un pronóstiko òf tin vários pronóstiko, na pero nan ta papia di un winter hopi pisá na Merka. E winter nei, foral ora nan ta pisá, ta pakiko e winter nei? Pasobra e e e kon ta bisa e olanan di aire friu ku ta baha fe Noordpool pasa riba Canada drenta Merka bin abou tin biaha su restonan ta yega te den Caribe su restonan ta yega te banda di Aruba nan aki anto e friedat ei ta produsi e awasero ku mi ta bisa un tempu masha mas espantoso pero poko awasero el a kaba. I friedat, hopi friedat. I e ta, e ta, e ta, kon ta bisa, e ta relativo tambe. Ainda nos tera ta kayente. Mi a traha poko dia riba un dak, yuda un, dos hende pober ku un dak zinc, nos a yuda dreché. E zinc ta asina kayente ku bo por ni tene zinc. Anto bo ta baha fis dak, bo ta bai bou un mata di kuihi grandi, bo ta sinti aire fresco fresco. Ta e tera ta kayente, anto ora solo sali e ta rekalentá e tera i p'esei tur meinta Punta Basora, Vader Piet ta preto preto di e e kayente ku ta lanta ferua, e bienti pabou i einan e ta bira mal tempo ku tin biaha ta bai Kòrsou, ta bini pabou. Kòrsou a haña hopi awa den e ultimo Tur eseinan bo ta haya dus den e situashon. Bibi, hopi hopi danki pa kompartí e sabiduria aki ku nos trobe. I momento ku tin algu trobe bo mes sa. Tanten ku Dios duna nos e bida i salú pa nos sigui dilanti, nos lo sigui tuma kontakto. Sí, ban spera ku nos por haña un fin aña Hopi dushi, trankilo, suave i kuida kurpa, espesialmente tempu friu, pa kòrda ku e momento di grip tambe ta. Sí, ta bai drenta. Danki, Bibi. Ok, masha danki. Nos ta bai den un break i nos ta bèk ku nos siguiente invitado. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha facil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto y suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia y e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. E mihó den kushina bo ta haya na Berloni. Produktonan di kalidat halto i na bon preis. Bo kushina ta lusi mas ku Berloni. Kabinèt moderno ku hopi klase i estilo. Berloni tin tambe tur tipo di klòzet. Pa bo kamber, den bo baño òf den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofá i interior pa bo kas. Berloni, situá na Bugurui na Nòrt, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. The cash is back! 8000 dollar na premio cu 50 ganador tur djadomingo na Stellaris Casino so! Y bo sa cu abo por gana mas cu un biaha pa ora? Hunga y acumula ticket tur dia. Mas ticket bo tin, mas chance bo tin pa gana pa ora. Pa mas informacion pasa Stellaris Casino VIP booth. Hoo bo! Cu Stellaris Casino si mi ta gana! Mi ta spera ku bo ta gosando di esaki. Pa nos ta un plaser di kompartí e momentonan di mainta aki ku bo. Danki pa ta ku nos. Promé ku nos kontinuá, nos ta bai awoki pa Rosetna Martinez ku sigur sigur tin su tepnan espesialmente pa nos tin un bon kondishon di salú. Adelante, Rosetna. Bon dia, bon bini awe den nos parti di Movishon. I bo sa semper mi ta skucha hopi hende ta bisa, ey mi ke kuminsá un lifestyle nobo, mas saludabel. I nos ta kuminsá pensa nutrishon, dus bo tin ku kome mas saludabel. E parti di movishon ta bai bira algu hopi importante, pero ora nos para ketu kinan e ta semper difísil kon pa start. Awor awe mi ta bai siña boso un manera tres, eigenlijk tres ehersisio hopi simpel ku bo por hasi na bo kas tur dia, e no ta tuma bo muchu, anto esaki ta bai yuda bo vooral den e prome parti, ok? Dus e prome ku nos ta bai hasi ta, ta e squat. Anto akinan mi ke para keto pasobra hopi biaha nos ta hasiele ku e rudia ta bai muchu dilanti, ya? Anto esei ta bai afektá e rudia. Dus kon bo ta hasié korekto? Bo ta para steady, pecho ariba, e skouder patras, anto bo ta bai hasi komo si fuera bo ta bai sinta riba bo stul. Dus bo ta bai abou, down, i ora bo bin ariba, Bo ta pusha bin ariba, wanta e bilspiernan stevig, anto bin ariba, no? Dus nos ta bai hasi esaki dies biaha, masha simpel, ok? Let's go! Yes, uno i dos, hopi bon, kòrda bon pechu ariba, manera bo ta bai sinta riba bo stul i despues bin ariba bèk. Nami sinku mas, kuater. i tres, i dos, i uno. Ya? Hopi bon. Dus esei ta e promé ehersisio i abo ta disidí si bo ke ripití el e tres bia, dus tres bia dies, anto bo ta kla ku e parti aki. E otro ta bai ta, nos ta bai hisa nos pia ariba. Ok? Mannan aki, bo ta bai up, want'é, uno, dos. Ya? Awor nos ta bai tres, dus kada banda atrobe, cuatro, cinco, hopi bon, seis, shete, e mannan ta keda riba, i ocho, Nos tin dos mas, nuebe y e ultimo y dies, ya? Dus esey ta e siguiente tiele tres bia, dies bia, ok? Nos ta bay pa e di tres ehercicio y e por haci na banda. Dus bo por dobla bo rudia, ya? Anto bo ta bay ke man na un banda prome. Nos hasi dies, dies, nuebe, ocho, shete, seis, sinku, kuater, tres, dos, uno, dos mas i nos ta kambia otro banda, dies, nuebe, ocho, shete, hopi bon, seis, sinku, kuater, tres, dos i uno, ya? Esei ta e di tres. I bo por ripiti el e tres bia i einan bo tin un workout simpel ku bo por kuminsá kuné den bo lifestyle nobo. Ok, éksito i nos ta wak otro next week. Danki Rosetna pa bo tipnan di tur djaluna mainta pa nos tin asina ki mantene y practica esakinan durante siman pa otro siman ora nos haya nos tipnan nobo nos por sigui practica. Hunto cu nos nos tin awe bishita cerca nos ta Kiwanis Club of Aruba. Nan ta hunto cu nos pasobra nan ta bay tin un un gala night. Anto esaki ta un gala night espectacular cu banda, cu musica, cu show y especialmente e Cirque of Soleil. Ami tin mi karchi, wapa abo tambe tin di bo. Con ta bay? Nos tin hunto cu nos Aurora y tambe Jane cu ta bin conta nos un tiki di esaki. Aurora, bon dia. Bon dia Ivan, bon dia televidentes. Masha masha danki pa invitacion pa nos por ta presente awe mainta den e programa. Akinan nos mainta. Con ta Jane? Bon, con bai Ivan? Bin con yen di speed awe ta. Si, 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 Monday, Monday rush hour. Si, si, aha, si. Hopi, hopi great. Contame di e preparacion cu bo sta haciendo pa esaki dia diestres di november. Diesocho, diesocho di november. Diesocho ta. Hopi druk cu e preparations nan. Nos tin, manera Ivan mes a menciona, nos tin bandanan, Buleria, Tsunami y Infusion, dus e tres mihor bandanan di Aruba cu ta toca na nos fiesta. Nos tin un Special appearance di Ataniro tambe cu ta na e midnight show. Nos tin den e gala tambe acrobatic elements door cu e tema ta Cirque du Soleil. Nos tin Aerial Dance Aruba cu ta bay haci full e event. Bo por pensa drapes, cubes, hoepel, pero den laira. Y tambe RCC Aruba, e acrobatanan cu a bay Merca, nan tambe ta haci un midnight show special pa nos. America's Got Talent. America's Got Talent? Yes, si. Dus nan tambe ta haci un surprise appearance madruga na nos fiesta. E fiesta ta, e acogida ta hopi bon. Nos VIP tables nan a bay manera pan cayente, dus esey ta full sold out. Y pa kaarchi nos tin cu bisa tambe cu esey tambe ta bayando hopi bon. Nos por bisa nos ta casi sold out tambe. Hopi great. Aurora, pakiko nos tur nos ta hasiendo esaki? Ya, Kiwanis tin su compromisonan anual cu tur e fundacionnan cu nos ta apoya y esaki ta rekeri fondo y e fiesta akinan tur fondo cu nos acumula ta bay recauda ta bay bek na tur e fundacionnan cu anualmente ta conta riba nos sosten. Dus nos tin e lista akinan, Jane, bo menshoná nan? Sí, bijvoorbeeld Fundacion Ban Uni Man pa nos muchanan ku ta provee desayuno na e muchanan ku ta bai skol sin breakfast, sin desayuná. Anan fe komienso kaba a nos ta sostené nan, nos tin un kompromiso ku nan ku nos ta nos ta donate un cierto suma cada aña pa nan, mescos cu Fundacion pa nos muchanan, Back to School cu ta un event grandi cu nos ta haci cu tur e otro Kiwanis Clubsnan di Aruba, nos tin Smile Makers cu nos ta hiba muchanan cu tin menos recurso worden gesaneerd na dentista cu at least nan por drenta AZV pa asina nan por bo sa keda worden gesaneerd, hopi bia mayornan no tin e fondonan pa bay hiba e yu pa at least worde gesaneerd. Dus einan tambe nos ta yuda. Nos tin hopi importante. Hopi importante, hopi importante. Nos tin e proyecto di Bombista cu nos ta yuda muchanan pa haya un bril cu ta suit nan. Nos tin Pasco den bo bario cu ta un event den e celebracion di Pasco. Nos ta invita muchanan according to un lista cu nos ta haya di Sociale Zaken cu ta muchanan di menos recurso of tin dysfunctional families y nos ta invita nan bay haci un uitje, nan ta haya regalo, Santa Claus, full experience. Sí. Nos tin hopi proyectonan. Y nos tin cu agrega cu nos tin akinan nos Christmas ornament cu e ta un anualmente nos tinele esaki na unda cu pa bintisinco florin cu bo cumpra uno esaki ta bay pa fundacion pa e muchanan na scol pa un breakfast mainta ken esaki cu bintisinco florin cu bo cumpr'e bo ta contribui ademas cu bo tin pa decora bo kerstboom na bo cas e ta un bon causa. E ta algo pasobra bin Basta aña caba cu den, no? Sí. E balanan aki. Sí, pasobra mi a bin kina un biaha caba den interviews cu boso pa promove y e ta hopi exitoso. Ke men nos ta sold out tur aña tambe cu e support cu nos ta haya pa e fondo specificamente akinan cu ta bay pa e muchanan. Tremendo. Y Aurora mes ta miembro pa hopi aña? Sí, mi ta dies aña caba miembro di Kiwanis Club of Aruba y e parti mas grandi cu mi ta forma parti ta den e committee fundraising. Kimentando den e partinan tur locual cu nos ta recauda fondo, mi ta parti di e committee cu mi ta ta hopi importante cu bo ta traha, pasobra esey ta e meta no, bo ta traha como voluntario pero bo recauda fondo pa e bek den comunidad. Kimen nos tur traha voluntario, Jane ta prome aña cu e ta chair e committee haciendo un trabou masha fantastico mes. Ke men pasobra hopi ora di bo tempo liber bo ta dedica no pasobra pa bo hasi un pa misa e event di Kiwanis ta brainstorm kon bo ta present'el e ta un experiencia bo ta diseña un anochi un e diseño ta un experiencia unico ku bo ta ofrece hendenan ademas ku bo ta recauda fondo pero bo ta e placa ku bo hasi un donacion pa comunidad bek bo ta haña un experiencia inolvidabel. Pasobra ban bisa henter e fiesta bo tin manera e decoracion. Manera bo drenta Fernando Mansur tur aña ta haci algo espectacular, algo unico y e aña akinan no ta bay ta un diferencia. No tin un diferencia pasobra bo mira e Cirque of the Soleil e ta e ta algo cu ta wow, Majestic, spectacular. Espectacular, si. Nos tin hopi, mi ke puntra Aurora esaki, nos tin hopi service club na Aruba. Kico ta haci Kiwanis diferente? Kiwanis diferente mi ta bisa e dinamismo di e energia di e miembronan, nan kurason pa komunidat. Pasobra finalmente bo kurason bo ta pone pa bo traha. Anto esei nos klup ta asina bon den dje. E union di e miembronan, kon bo ta traha bo proyektonan i kada ken di nos miembronan ta bon den un sierto proyekto ku nan ta riba dje. Anto konhuntamente bo ta hasi ku e klup ta bira eksitoso, pa lokual esei bèk pa komunidat. Pasobra esei ta e meta ku nos tene. Exacto. Y tambe Kiwanis Club of Aruba ta traha hunto tambe cu otro Kiwanis Clubs na Aruba, tin cuater en total, anto hunto nos ta haci e proyectonan mas grandi, dus e ora ta mas coordina tambe. Sí, y, Ja. y, y nos, nos tur por bira miembro? Esey ami no sa, esey ta por ta algo Aurora por Sí, bisa. no, eigenlijk pa bo bira miembro di tur cos mi a bisa bo corazon esta na su Sí. lugar pa Tin un comunidad. screening. Tuna bo tempo liber cu bo tin pa comunidad. Ja. Hopi hende tin poco tempo y nan tempo ta valioso. So locual cu bo tempo perde bo no ta haya bek. Pero un tempo cu bo hinca comunidad bo ta worde bendiciona. Fantastico. Anto esey ta importante pa tur hende tin esey den mente. Hopi great. Jane, pa nos cera, unda nos Ja. por haya karchi? Nos karchinan, acerca cualkier miembro di Kiwanis Club of Aruba, bishita nos Facebook page Kiwanis Club of Aruba of manda un email pa prkiwanisclubofaruba@gmail.com. Hacié mas pronto posibel, pasobra manera mi a menciona, nos ta casi sold out, dus esey ta nan ta schaars awo. Mi mag tuma oportunidad pa agradeci nos socionan, dus nos kier agradeci Divino, Cava, Hutchin Trading, LC, Craft Beer y tambe House of Mosaic, Elite Productions y tambe Renaissance Convention Center pa nan support den nos gala fiesta aki. Fantástiko. Na Aurora y tambe na Jane, hopi danki pa comparti esaki cu nos awe mainta. Hopi éxito, mi no tin duda di esaki pasobra semper e ta un sold out. Tremendo. Masha danki, Ivan. Nos ta bay pa Balans di Bida. Importante. Check it. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia over di meditashon. Ki tanto meditashon ta hasi pa nos mes, pa nos kurpa, pero no solamente esei, sino pa tur lokual nos ta diariamente. Boso sa ku meditashon ta oumentá bo konsentrashon. E ta un di e momentonan ku bo, n'e momento ku bo ta den e meditashon, e ta stimulá e produkshon di bo GABA, ku ta e neurotransmitor ku ta inhibí e sistema nervioso sentral. Esei ta hasi ku meditashon ta yuda hopi na e konsentrashon. Tambe nos mester sa ku meditashon ta permití deskonektá di bo pensamentonan opsesivamente, pensamentonan ku ègt ta konstantemente ripití, i e ta superá e pensamentonan ku ta konstante i angustiá i ta generá malestarnan ku no ta gusta. Meditashon tambe ta permití nos yuda tolerá dolornan. Ora bo tin un dolor n'e momento por ta físiko òf un dolor mental di momento, depression òf algo, tambe por mitigá e doló aki. I e meditashon ta hasi ku e ta oumentá e toleransia di e doló. Tambe nos sa ku hopi biaha e meditashon por yuda mayoria di deskanso. Ora nos ta hasi meditashon, e ta konektá bo soñonan n'e momento ei di bo ora bo ta bezig ku e meditashon i asina bo por drumi dushi asina relahá. Hopi biaha. I tambe nos tin ku pensa ku e por restaurá e kapasidat kognitivo di bo serebro. I esei ta un parti na unda komo sikólogo òf e parti sikologia ta hasi un funshonamentu hopi importante pa un persona ku ta meditá. Hopi biaha e meditashon por saka un gran partido di deskansonan e ta realisá durante un ful dia di trabou, asina bo por meditá, deskansá i konektá ku bo mes ku ta hopi importante. Tambe e ta hasi bo sinti mihor, e por fomentá produkshonnan di endorfinas ora esei ta pasa e meditashon i tambe nos mester sa ku e ta buska e parti di bo trankilidat. Pero, manera mi a splika awor ei, konektá ku bo mes, ku ta hopi importante. Si nos no tin e konekshon ei ku nos mes, nos no tin e kapasidat di konektá ku otro hende. I e ta hopi importante ku den e awendia nos usa e forma di konekshon entre nos mes pa asina nos biba mas felis, kontentu ku otronan. I tambe konektá ku bo mes pa asina bo biba mas felis ku bo mes. Masha danki un biaha mas den dos segmento Balans di Bida. Danki Mitzi pa tabata un rato ku nos pa asina ki nos haña e tipnan importante ku nos por tin un bon balans den bida. Hunto ku mi mi tin awe invitashon atrobe Elvis Lopez ta ku mi anto ku su guest Cristina Zita. Cristina, Cristina ta hunto ku nos, nos e papia un tiki di atalier ku ta den programashon kompleto djawo ki te fini aña tin aktividatnan. Elvis bon dia, bon bini atrobe. Ya, hopi danki pa ta den boso Nos ta den un siguiente fase. Ai si, sigur ku si. Nos ta den un fase di fotografia. Hopi importante, hopi koko nos ta gusta awendia ku nos celular chak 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 saka potrèt, pero keu bo por hasiele un pashon i hasiele mas bunita. Kontame. Wel, hopi biaha nos ta prueba di promove di e manera kinan ku ku fotografia bo por haya hopi trabou akinan na Aruba. Nos tin un monton di fotografo na Aruba i den esakinan nos tin hopi nos ta buskando hende hobennan ainda pa partisipa you know pa yuda nan den e sentido ku ku fotografia bo por bai hopi kaminda. Bo por bin traha akinan, bo por traha na un na un revista, na un korant, e ta hopi mas aksesibel pa kada hende por haya. Despues ku nan partisipá den workshopnan di ateliers, nan por upgrade nan mes pa nan haya un mihó trabou. Anto esei nos ta konsentrá hopi riba e mucha yòngennan pa pa mustra nan esei tambe ku no ta nan no tin nota di bai hasi un akademia despues pa nan por yega na hasi fotografia nan nan trabou diario. Anto esei ta hopi importante pa e e parentsnan, e mama ku e tatanan na kas tambe mira ku esei ta algo ku ta keda sostenibel pasobra e ta algo ku bo por keda ehersé pa semper. E no ta un. E fotografia ta un base pa bo pa bo hasi hopi otro tipo di trabou ku kamera. Klaro. Si una bes bo traha ku kamera, bo por traha komo kamarografo tambe. Ademas di esei bo por bo mester por traha riba computer, bo mester sa edit bo mesun bo mesun fotografianan, bo por traha animation despues. Tur e kos aki ta hinká den uno. Anto e ora nos ta ofresé tur esaki na ateliers. Bo por bin partisipá na tur e tipo di workshopnan aki. Esaki ta kuminsá ki dia? Nos ta andando caba. E ta andando Nos ta andando caba. Cristina Esaki ta e ultimo dia pa bin. Cristina ta esun cu ta presentando? Si, Cristina ta e leraar di e workshop. Great! Let's hear it, Cristina. How are you doing? This good morning. Good morning, thank you. What means photography for you? Um, that's a very, very good question. Uh, photography for me is to capture capture moments and things that we would like to, of course, remember for a long time. But I also feel like photography became so mainstream these days, that especially with the digital cameras, that we just capture everything without even looking at back what we have captured and why we captured it. So for me, photography um, with the medium I'm working with is more focusing on like what's left to capture and why do we want to preserve the things we would like to preserve. That's very good answers too. um, you are now on Aruba. Uh, you're doing uh, this uh, seminars of there's lectures of trainings. How, uh, what can we expect of what are the, the participants expecting from you? Oh, uh, we should ask the participants. That's always the, the case. Um, for me, they would they can expect that we are reflecting on what photography is, of course, the technical part, but also what photography for everyone means for mm -hmm. their personal level. So they can expect uh, different outcomes, all based and related to their own interest. And uh, I am trying to push photography in, um, in out of the boundaries. So we are working with alternative techniques and we are, for example, printing photographs on different surfaces instead of paper. Paper is one of the most wasteful material that we just like keep printing and throwing mm. away. So my goal is to print photographs on materials that preserves for a longer period of time. Doing this professionally like you do, And now you are teaching us how to do it. What is the level that you can put our photographers? I have to say, this is the second time in Aruba for me. 4 years ago, I was here for another month. And all the participants, I have familiar faces in the workshop. And even within 4 years, the level of their just increased. Increased, of Increased insanely. So also, I received a few participants that, in my opinion, better photographers than I am. So the level is going to be high, and they are working hard enough that the show is going to be amazing, successful show. To conclude our conversation, what is your message doing photography? Well, I would like to rephrase that, and I would like to rather focus on. I think it's an amazing opportunity for the island and for the participants to participate in workshops in different mediums. So my message is rather take your afternoons and be creative in any of the workshops that the Ateliers offers, whether it's photography, fashion, or drawings, because you are in a good hands where you get good guides and amazing workshops and good organizations to show your talent. A small question. Nowadays, we all have a cellular, and the cellular, their competition is making it every time better, make better picture, better quality picture. But does that make you a good photographer? I think it's a subjective, it's quite subjective, but I believe that the content is more important than the technique. So in that sense, I don't think that the better pixels or higher the pixels or the better the camera is making you better a photographer. You have a tool to use it easier, but you still have to find the right content to show with the technique. Thank you for that, because that is the way we have to do it. Yes. Elvis, tremendo. Yes, of course. We are going to a show on the end of the workshop. Every workshop ends up in a presentation at the Ateliers 89, and that will be in 2 weeks 2 on weeks. Thursday, yes. And then Thursday, what date was it again? The 24th of November. The 24th of November at 8 p.m. You can come and see all what has been made during this month at the workshop, or you can be participating also in it if you still come tonight. So you can be part of it still. I wanted to say something else that I wanted to show you that we are we as I told you last time, we are in a tremendous jump with our artists. Like we have Kevin Boekhout going in Holland Got Talent. Kevin Boekhout also participated at the ateliers as a student. And then we have Kevin Gums was elected the Carnival King of Holland. So they are everywhere. And this is Vogue Holland. This is the issue of Vogue Holland. And Vogue then, Holland. Yes, and then in Vogue we have Darwin Winkler. This is Darwin Winkler who came to us when nobody ever knew who was Darwin Winkler or cared for Darwin Winkler. And Darwin is now in this fashion magazine and got the Lightning Prize and is one of the best students of the ateliers because he got two prizes already. He got the fashion prize before, and now he got the Lightning Prize of Holland as one of the most outgoing artists of Holland at the Great. Moment. And Adi Thijssen, the minister in Holland for Aruba, Great. give him all the prize. Thank you. So Hey, Elvis. That's how we show that you come to the ateliers, we are working, and we keep on working with the artists after. So it's like she said, 4 years ago she was here, and still she can guide and see what the students made and bring them to course. a next level. Tremendo, tremendo. Hey, thank you so much, Thank you. Catherine. Christina. Katrin, Katrina. Christina. Thank you so much, Christina. Sorry. No worries. Thank you, I Christina. wanted to say something else. Short. Yes. Don't forget, this weekend we have a fashion show. It's on Sunday at 7:30 p.m. You're welcome to come this Sunday at the ateliers to see our fashion show. We have art fashion show. Art, okay. Yeah. So Moda Arte. And it's called Meteo at 8 p.m. on this Sunday at the Ateliers. Thank you so much, Elvis. Thank you, Christina. Ku esaki nos ta conclui nos conversacion un rato aki. No bai mucho leu, nos tin hopi mas pa conta. Bo por tin diferente opcion, pero cu Aruba Bank bo por habri e porta di un oportunidad real. Cumpra construi of refinancia bo cas. Disfruta di beneficionan manera cumpra awor y paga aki seis luna, interes atractivo, descuento na diferente compania, financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba ta participa pa gana 25,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Hui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje na di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Abo tin un talento pa make-up? Wel, esaki ta bo oportunidad pa demostra con bunita bo ta make-up y haña e chens di gana premionan atractivo di Wow Cosmetica. Con pa participa ta masha facil. Manda nos un WhatsApp na 597 23 23 pa registra y lo bo tin e oportunidad di demostra den magia di Pasco bo soft glam look cual ta un look simpel y full glam look cual ta un look mas glamuroso. Abo lo ta e cara bunita di magia? Esaki t'e temporada di pas, armonia, union y amor. Compaña nos den Fat Christmas den e di cinco temporada. Disfruta di musica, ambiente, entrevista, premio y mucho mas. Tur djasabra, seis or di atardi a traves di Telearuba. Continuando cu mucho mas di nos mainta, danki pa ta hunto cu nos. Y manera cu ya caba nos a bin ta anuncia semper bay bosonan por tuma contacto cu nos pa asina sugerencia, bo ke bo ke ta parti di e show, bo ta mas cu bon bini semper tuma contacto cu nos sales tambe. Sinku ocho sinku un mil nan ta kla pa duna bo e bon servisio manera semper nos ta hasiel. Den nos mainta nos ta invita hopi fundashonnan i hopi eventonan ku lo bai tuma lugá pero tambe fundashonnan manera ku Raad van Sakiwani sa ta tei pa rekoudá fondo pa yuda bèk den nos komunidat. Awèl awe Rosaura ta huntu ku nos pa konta nos un tiki tambe di nan fundashon i kon nos e pueblo di Aruba por yuda nan tambe pa asina nan tambe por hasi di nan banda pa duna bèk den nos komunidat. Rosaura danki pa kompañá mi. Konta nos un tiki di e fundashon di bosonan. Ok, danki pa e invitashon. Nos fundashon yama Fundashon Fe, Speransa i Amor. Nos ta un fundashon ku ta laborando pa mas ku sinku aña kaba i nos enfoke durante e añanan aki a krese un tiki mas. En prinsipio nos a kuminsá ku e personanan despues di sali di sentro ku tabata den parti di rehabilitashon. Anto despues di e parti di covid Nos a yuda amplia esaki un tiki mas y nos a cuminsa cu e parti di plantacion tambe. Dus actualmente e fundacion no ta yuda personanan solamente cu no tin lugar pa keda, pero tambe nos tin e proyecto di planta awe pa cosecha mañan, cual ta creciendo grandemente y nos ta bezig ta haciendo diferente eventonan, diferente presentacion pa siña nos hobennan con pa planta di comienzo con pa prepara e tera te na yega na yega na e mata mes con bo tin cu cuidele anto ya e ta algo cu ta creciendo enormemente y. Ya, ta algo hopi, hopi bunita. Pastora, cuanto hende tini awor aki cu ta involve y ta yudando boso den e cunucu akinan? E cunucu actualmente nos ta un grupo di seis hende, dus semper mas man ta hopi welcome, ya cu e cunucu ta hopi grandi. Nos tin sin fin di fruta y berdura caba, cual tur hende por mira riba nos pagina di Facebook. Cualkiera cu kier wak di nos por subi riba e pagina cual yama Fundacion Fe, Speransa y Amor. Of en conexion tambe boso por bay riba e pagina di Facebook cu ta Cosecha Organico, cual tambe diferente bia nos ta comparti y diferente invitadonan. Manera recientemente nos a haya un mucha homber cu ta bezig cu un proyecto di scol cu kier a siña di plantacion. Anto e mes a comparti su experiencia cu el a pasa cu nos na Fundacion ey riba riba cosecha organico. E Fundacion Fe y Speransa ta netamente pa yuda hendenan cu un manera of otro a cay den un caminda no mucho bon, pero nan ke lanta para bek riba nan pia, nan ke integra bek den nos comunidad. Y bo sa lantele cu e idea akinan pa yuda nan tambe. Korekto, pasobra kiko ta pasa ku e personanan aki? Nan a duna un paso kaba pa mustra ku nan kier kambia, pero pa ekis òf otro motibu, abo komo familiar por ta no tin konfiansa den nan, dus bo no kier tuma nan bèk na bo kas. Kiko ta pasa ku nan e ora? Nan no tin kamin di bai. Dus e ta mas fásil pa nan pa nan bolbe kai den e mesun adikshon ku nan tabata tin ku pa nan por rekuperá. Dus kiko anos ta yuda nan kuné? Nos ta yuda nan primeramente ku un kamin di keda, di dos, nos ta siña nan e palabra di Dios i di tres, nos ta yuda nan ku un profeshon, de sea si nan ta gusta kushina, nos ta siña nan básiko di kushina, nos tin un persona ku ta parti di nos tim ku ta yuda ku parti di kosementu, dus tin diferente damanan ku a siña básiko di kosementu i awor ku nos tin e parti di plantashon tambe, Nos tin e opshon ku nan tambe por bai den kunuku, siña di e kunuku, te ora ku nan mes ta kla, sufisientemente kla anto pa por drenta bèk den sosiedat, pa buska un trabou pa sigui bai dilanti. I ya, despues di sinku aña, en bes di ami bisa ta hopi bon pa nan subi riba e página pasobra e resultadonan ta loke ta papia ku mi ta kontento. Mane un orguyo inmenso ku mi por bisa ta ku ultimamente den tempu di vakansi, mi ta papiando yüni, yüli, nos a hasi un presentashon pa diferente muchanan, por ehèmpel e muchanan di Kiwanis, anto tuvallig ayera mi ta haya un message di un di e personanan representantenan di Kiwanis ku un di e mayornan a kontaktá nan bèk ku di e dia di e presentashon ku nos a entregá un par di simia i splika nan kon pa planta, E muchanan den konekshon ku nan welonan a planta e matanan ki i e matanan ki ta inmenso kaba nan a haña fruta di nan kaba dus nan mes ta orguyoso di wak kon di un simia nan a logra yega na un mata ku a duna nan fruto kaba. I esei ta e parti bunito ku hopi bes nos ta lubidá no, muchanan ta siña loke nos siña nan. Nos ta komo adulto, komo oma, opa, tur hende eigenlijk den e famia. I ami sa di bon, ami ta gusta e parti di naturalesa, di kunuku, di plantamentu, pasobra fo'i chikitu kaba mi wela ta ta siña mi esaki, ta siña tin amor pa bestia, amor pa mata. I ora bo tambe na grandi bo ta bai traspasá e konosementu aki pa bo yunan. Kimen hopi importante pa awendia, mi sa ku hopi ta bisa no, pero mi yu ta hopi den teknologia. Kita un ratu di su teknologia, Anto siñ'el kon importante ta e parti di plantashon. E ta hopi importancia. Dia di mañan kiko bo pasa den bida bo sa bo por bek na planta. Bo sa nan tin kuminda. Pero tambe Rosaura e ta un terapia. Vooral pa esnan ku kisas a kai atrobe den kaminda di adikshon un of otro problema ku nan no por bai bek nan kas i bo ke pone nan tòg aktivo i ku nan no ta bai bek den mal kaminda esaki ta un terapia mi ta bisa kurativo. Pasobra e ta tene nan aktivo, nan ta hasiendo algu bon i ora nan wak nan kosecha nan ta sinti nan mes orguyoso. Mes komo chikitu tambe sinti su mes orguyoso. Ke men ta netamente boso nan ta pidi e fondonan aki pa hinkele bèk den nos komunidat. Pasobra e hendenan aki ta parti di nos komunidat, Rosaura. Korekto, e ta fondonan ku ta hopi nesesario pasobra por ehèmpel e fundashon mes ta un lugá ku Poko poko nos a kuminsá tresé bèk na bida, pero e kas tabata práktikamente un kas abandoná ora nos a hayele. Anto tiki tiki nos a aserká diferente instansia, manera mi por duna un danki na Kooiman ku a yega yuda nos den pasado. Danki na esei nos por a amplia un tiki ku un par di kamber, pero dor di ku e lugá ta asina verval, tin partinan ku nos tin problema foral ku e awaseru awor aki tin hopi lik. Anto bra ya esei tambe ta manera un stòp. ku ta kita un tiki e enkurashamento di e personanan pasobra nan ta den un situashon ku hey awa ta yobe pafó i mi ta bezig ta wòrdu muhá paden. Dus p'esei nos ta pidi komunidat si nan por yuda nos den kualkier forma posibel. E no mester ta monetario pasobra e trabou tin ku sigui i fuera di e edifisio mes nos tin e plantashon ku ta hiba hopi tempu, e ta hiba hopi dedikashon, e ta hiba hopi man tambe i manera ku bo a bisa e ta un terapia bèrdat, dus nan tambe por Mi ta bisa gosa, pasobra e ta yuda bo psicologicamente, bo ta relaha, bo ta bo ta keda cu e orguyo ey di wak ami a ki cuida e simia aki cu e dia di awe mi por haya un fruto di dje. Esei ta hopi bunita. Esnan cu kier yuda bosonan den repara e cas of den un of otro manera bo ke haci donacion, kico nan tin cu haci Rosaura pa asina tuma contacto cu bosonan? Nan por tuma kontakto ku nos primeramente riba Facebook dor di buska Fundashon Fe, Esperansa i Amor. Ei riba bo ta haña nos number di telefon i nos email. Mi ta bai duna e number di telefonnan awokinan tambe. Nan por haya e number di telefon kual ta seis seis un, tres shete kuatro shete. Òf si no nos tin un otro number tambe ku tin WhatsApp ku ta seis seis un, tres ocho uno ocho. I nan tambe nan por tuma kontakto ku boso. I atrobe, bai riba e Facebook page kaminda boso nan ta wak nan trabounan, bo ta wak resultado tambe di esnan ku nan ta yuda. Aktualmente kuantu boso nan tini serka bosonan ku ta kedando? Aktualmente, papiando di adulto, nos tin sinku adulto i nos tin un famia ku tin dos baby praktikamente, pasobra tin un mucha di un aña i tres aña. Dus Cualkier ayudo cu por bin ta mas cu welcome paso esakinan ta personanan cu por ehempel nan a perde nan cas, dus mester a sali di cas, anto bra nan ta un pareha di hende yong cu ta buscando trabou awo, dus e ta dificil pa nan. Hasta esei nan bo ta yuda, keme no solamente hendenan cu un of otro adiccion, pero tambe esnan cu lamentablemente no tin caminda di bai y nan ta duna e sosten akinan cu ta algo hopi importante Rosaura. Kemen si abo den cualkier cos cu bo por tini y bo kier yuda e ta mas cu bon bini. Semper mi ta bisa e bon cu bo haci awe bo ta hayele mañan bek y triplifike pasobra Papa Dios ariba ta wak cada obra y ora di bay nos no ta bay cu nada Rosaura. Si nos tur ta lubida un cos no awo ki bo por tin e hoya di mas precioso bo por tin e cas di mas grandi e auto di marca bo a desea Pero un djis ki ora bo bai bo no ta bai ku nada. Pero loke si bo ta bai kuné ta loke bo a hasi kinan e rato ku bo ta ta pasobra ta di tránsito nos ta kinan na mundu. I ta hopi importante pa nos yuda Rosaura. I esaki ta oportunidat, kompanianan grandi, chikito, famianan, tur hende nan granito di arena ku nan duna ta bon bini. Claro cu si. I tur esaki awe bosonan ta colecta nan i yuda bek esnan cu mas mester di dje. E ta algo di admira cu bosonan ta yudando tur esnan cu ta keda kedando ora aki na e cas akinan. Bo sa e ta un orguyo i un empuhe cu eigenlijk ta mi mama a duna nos tur, door di cu ya el a wordo bisa mas cu dies aña pasa cu ta tres luna di bida e tabata tin, anto el a bisa cu wak Nos a pèrdè hopi balornan, nos a pèrdè hopi kos na Aruba paso nos a bai muchu na, nos ta muchu okupá ta traha, nos no por wak, nos ta sera kurason, nos ta sera wowo, pero ta hendenan, nos tur ta ser humano i nos nunka sa unda nos ta bai ta dia di mañan. Ku un persona ku bo ta yuda awe por ta bo mes por wak bo mes den su mesun situashon òf similar, e por pasa ku un famia di bo, un ruman, nos tur. Dus Nos tin ku bai bèk na e kustumbernan di ántes, na e union ku nos tabata tin. Ántes bo tabatin hopi plantamentu, antobra un ta duna otro, ta interkambiá. How about nos kuminsá bolbe bèk na esei? Ya ku tur kos ta birando mas difísil, antobra e úniko kos ku nos por aferá na na dje ta nos mes, nos union. Nos tin ku kòrda ku nos no por nos so mas den e bida akí, ku nos tin ku traha komo un ekipo, nos tin ku traha en komun. Dus, Si bo yuda awe, pensa ku por ta dia di mañan por ta ta algo ku no lo bin bèk pa bo, pero pa bo yunan, pa bo famia, dus e ta bin bèk. I i Dios ta wak tur kos, dus e bendishon ei lo bolbe na bo di un forma òf otro. Esei ta netamente lokual ku den e temporada akinan di fin di aña nos por hasi ainda. Bo sa, si hopi ta bisa bo sa, pero ami nunka yega yuda un hende pasobra mi ke involukrá mi mes ku hende, ta ora pa bo hasi esaki. Pasobra e dia di mañan bida ta dal un buelta di shen ochenta grado anto abo no sa unda bo ta bai end up. Of, manera Rosaura a bisa hopi bes, no ta lubida no, ku bo por tin tur kos, pero bo tin un yu, bo tin un ser kerí enanan ku kiko ku pasa mañan bo tambe lo ke pa nan sa ku man yud'el. Awel, bondat mester sali tur dia di bo kurason. I di mes, no laga hende rekordá bo ku bo mester yuda. Yuda unu ku bo por, asta den palabra, den un smile, den skucha un hende tambe. Hopi hopi danki un bes mas Rosaura. Ripití e numbernan unda nan por ta kontakto bo na e momentonan akí. Sigur. E numbernan di telefon lo ta seis seis unu tres shete kuatro shete òf nos tin seis seis unu tres ocho unu ocho. I tambe nan por buska nos riba Facebook. Hopi hopi danki y mi ta spera cu boso haya e yudansa akinan. Pasobra mi sa cu e pueblo di Aruba nos ta hendenan dushi, di un isla dushi y nos ta cla pa yuda tur esnan cu ta haciendo cosnan dushi manera Rosaura cu su mama ta haciendo. Yuda otro, esey ta importante den bida. Aki rato nos ta back cu mucho mas pa bo. Unpredictable curls? Get the curls of your dreams. New Elvive Dream Lengths Curls Leave-In Cream with hyaluronic acid. Fights humidity, pillow-proof effect. Up to three days of non-stop dreamy curls. New Elvive Dream Lengths Curls from L'Oreal Paris. We're worth it. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Gana premio instantáneo kada siman LG TV di 55 inch kada fin di luna ku Gillette. Prepará pa temporada di futbòl, eksperensiá un exceptional shave. Partisipá ta fásil, kumpra dos produkto di Gillette inkluyendo bo mashin di feita preferí òf un cartridge i bo ta in! WhatsApp bo resibo original na 594 58 60 òf deposit'é den e kahanan promoshonal na punto di benta partisipante. Score more goal with Gillette! Pa mas informashon bishita Facebook page di Compra Limited. There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? Nos cultura. Esaki t'e temporada di pas, armonia, union y amor. Compaña nos den Fat Christmas den e di cinco temporada. Disfruta di musica, ambiente, entrevista, premio y mucho mas. Tur djasabra seis or di atardi a traves di Telearuba. Di nos maita nos ta hopi agradecido cu abo tambe ta hunto cu nos y manera ya caba nos a anuncia nos tin nos invitadonan un tras di otro pa duna abo informacion, duna bo update di tur loke ta bay tuma lugar na Aruba recaudamento di fondo, ban yuda otro, mi gusta e temporada akinan. Pasobra ta un temporada pa nos corda cu Niño Jesus ta nace esey ke men simbolicamente abo tambe por nace. Tur dia eigenlijk ora e solo sali einan bo ta un un bida bo ta e regalo atrobe, bo ta nace di nobo tur dia. Y hunto cu nos esnan cu ta conta nos di un evento cu ta tuma lugar, anto decoracionnan pa e temporada kinan di fin di aña traha from scratch, obra di man masha bunita mes por cierto, cu abo tambe por bay cumpra y tin algo unico pasobra bo no ta haya dos tres di nan, ta con nan traha unicamente pa esnan cu awe ta conta nos pakico nan ta seca nos. Con bay feliz mainta. Bon, bon dia Xiomara, felis mainta. Akinan nos ta di banda di Fundacion Funari y nos a bin propaganda e bazar conoci na Aruba cu semper ta tuma luga e ultimo djadomingo di november. Ke men delanta bo sa kico ta e fecha pa otro aña. Dia djadomingo 27 di november Pa kuater or di atardi te shete or i mei nos lo bai tin e grandioso basar di Funari, na unda ku nos lo ta bai tin un bar i un kushina bon surtí, akompañá ku e piesanan di mas bunita ku ta parti recycle, ku manera nan ta bisa resiklahe, i e adornonan ku ta di e klientenan di Funari, ku ta e parti mas interesante. Ke men i tambe nos ta bai tin. Músika, Nos ta bai tin músika di kuator di atardi te shetor i mei di anochi. I nos ta invitá di biaha e pueblo di Aruba ku semper a atendé e bazar di Funari tremendamente i den un ora nos ta Bende tur plat, sigur sigur. Pero ta interesante pasa un rato E clientenan ta esunnan cu ta tras di tur e obra di mannan ki traha y atrobe from scratch nan tin hopi creatividad y nan ta hinca hopi tempo pa traha nan tambe, nan pasa tempo pa traha nan y esaki ta netamente door di e clientenan. Manera si un cliente keda feliz mainta, cua nomber ta señora? Gloria. Señora Gloria tambe ta tin par di obra cu a traha pa asina bende dia bintishete? Si, ta basta bin. Y señora ta hinca hopi tempo den esaki no? Si, ideanan tambe ta recycle manera bo sa bo ta sinta pensa kiko bo ta bai traha anto e konan ta creativo anto mi ta sinta manera tin ora mi ta bai riba Pinterest pero no ku mi ta bai wak kiko mi ta gewoon wak ki Pinterest tene anto mi ta bin ku mi ideanan mi ta bai traha esaki riba mi mes mi ta bai na Brenda mi ta bisa Brenda m'a mira algo pero mi ta bai trahe mi moda Na bo forma, claro. Pero unda bo sta haya material en ora pa traha esakinan? Eseinan ta mane boter, nos ta haya mane e pal, manera e, esun di mata, esun mane Pasobra riba mesa by the way Shona nos tin varios di locual cu ta e productonan cu lo worde bendi dia bintishete y tur ta traha na man, ta obra di man, anto pero bosonan ta haya por ehempel e ta reciclahe no, dus con cu kisas hende no kier Boso nan ta tuma nan, ta transforma nan, cambia nan. Sí, manera e boter ei mes ta un boter di di juice, no no Brenda? Esun e boter di juice. Anto bo a cambi'el e full. Cambi'el. Anto esun ei cu nos tin abou tambe ke esun di e mata, e boter biña tambe. Wow. Anto nos tini un, mi tin un cu mi a coy e mata na cas, mi ta kere e palmita y mi a trahe, mi a traha mi obra na djele, manera decor'e manera ku balanan di Pasku. Tin diferente ideanan ku mi por a bin kunele, pero nos no a bin ku tur. No, ta hopi boso tini. Ama gusta especialmente e parti di e tas ta. Mi a bisa nan mi ta encanta kuné. Un creatividad enorme y bo mester tin atrobe pasenshi tambe tempo pa haci esaki. Y dia bintishete esnan ku ta bai yega ta bai haya kona unico. Pasobra e ta un creatividad, un idea, un obra di man. Ke men, si no ta pa bo decora bo cas, e por ta pa un regalo tambe. Sigur. Paso tin hende, manera ami ta gusta conan unique. Mi gusta hende regala mi conan asina, pasobra bo no ta haya niun caminda y e ta creatividad di personanan. Ke men, bosonan ta haci el cu amor pa asina e e fondonan kinan bay pa e clientenan tambe, no? Sí, esei ta e parti ku ban bisa nos tin, por ehèmpel, nos tin un prebenta den karchi di kòfi, unda bo por bo por bo ta haya kòfi, tei ku bo bolo, awa di lamunchi, pasobra nos ta keda mantené loke ta di nos. Anto esei nos ta bai us'é den e parti pa kumpra e materialnan bèk pa terapia. Ku dor di e uso di kuater biaha pa siman, e materialnan ki nan nan bida ta mas kòrtiko i pa no perhudiká e kliente ku ta hasi uso di nos sala di terapia, nos ta zòrg pa nos tin e materialnan ki den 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 stòk i e bazar mes ta pa nos por yega na nos propio greenhouse Na unda ku nos lo bai planta berdura, fruta, pasobra nos tambe ta tin nos rekoudashonnan di fondo ku ta mará na diferente luna i einan pa nos por ora di kushinamentu i sòpi nos mes tin nos produktonan. Ke men e bazar su meta ta pa yega na un greenhouse i e prebenta ta pa mantenshon di e materialnan pa ehersisio. Hopi bon. Unda nan por kontakt bosonan pa asina aki kisas esnan ku ta wak ta bisa ami ke probechá Mi ke haya un sneak peek promé, mi ke kumpra algun ko promé. Òf tambe pa informashon di dia bintishete. Unda por tuma kontakto ku bosonan? Bo ta tuma kontak libremente ku Funari. Nos tin nos Facebook page tambe, ke men Funari ta konosí p'esei. Bo ta yama Funari na sinku ocho kuater ocho sinku dos dos I bo por pasa bishita, pero manera nan ta bisa, nos produktonan nos no ta kuminsá ku voor prebenta. Claro, bo tin guarda bintishete. Ke men bintishete, mane ke por ta habri kuator, bo mag drenta i bai na e produkto, nos ta laga bo wak si, pero nos ta duna tur hende e fair oportunidat pa bin i presensiá i disfrutá tambe di e tardi ku músika, kuminda, nos bar, nos kushina ku tambe ta bon surtí. Hopi hopi danki pa bini, mi ta gradisí bosonan di Funari tambe i tur e klientenan ku ta wak nos tambe i esnan ku ta hasi obra di man hermoso, presioso kinan. No lubidá dia 27 nos tin un kompromiso, pasobra si bo ke konan unique, konan kreativo i ku ta abo so lo tin, ta dia 27 bo tin ku bishitá Funari. Nos ta bai den e parti di e bon konsehonan aki rato nos ta bek. E temporada di mas gusta ta acercando y un biaha mas Telearuba tin un otro campaña pa nos televidentenan. E prijs magico ta e campaña perfecto pa tur esnan cu ta gusta shop. P'e campaña aki, tur siman Telearuba lo post un imagen di un producto. Simplemente rei e prijs cu abo ta kere e producto ta costa y haña e oportunidad pa participa y gana premionan atractivo durante Magia di Pasco. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Asina ki nos yega na porco poco na e parti final di otro edicion di Nos Mainta, cuminsando un siman nobo, awe nos ta shete di november. Un great programa awe. Claro cu si, y atrobe nos tin hopi cos pa haci den e lunanan aki cu falta pa aña caba, Ivan, un di nan ta ban yuda otro. Tin hopi fundraising tuma lugar, fundacionnan cu ta bende cona. Mi ta kere hopi biaha nos ta lubida cu tur e fundacionnan aki nos pone un tiki di nos banda, nos ta yuda nan. Exactamente, tin diferente di nan ta haciendo hopi cos y tur nos ta haña nan Pero tiki tiki invitacion bo y duna un tiki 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 di granito bo ta yuda tur. Poco poco. Tur cos bon y un bon siman nos ta topa den e siguiente programa.